Hai takuk tai bukuk song Mogol TV YouTube channel nai tunai jotono ani bukhani hambai faidi जों तिना हायनो हाय कायसा खना तो कथमा तुइ फाइका नरक ओ कथमा नाय तंदे Oh, mo dabra saksi sing nable. Oh, dabra saksi. ओ मग केलो सिरिं खनाब्ला नो फाइदे ओरा सुक फाइदे फाइदे Oh, dabra saksi nung bor thang kai masabo. ओ mogol TV YouTube channel माने ओ किसा थां फैमाने ता आरो कथमाराबो साना नांगो कक नांगो साना नांगो ने किसा मालाय फैमा ता इको लामा हिमते हिमते किसा लेलांगै लेंखाबा किसा सुक तंगना नि टमाटा Oh, asle I no nukhang mokol TV YouTube channel lo. Pa dabra saksi nung bo kok lo busiyo, kok tang busiyo. Belai keno khana tok kaisiyo. Ni nios kamuk bai sial chani khana oi ang belai keno khana tok jakha. Engke nung tini jokhon malai khaba ano ka hese kok lo rok phan chai klang dita o jaga no bar kasang kasang. मकेलो उंसा साउका तामसि ननो कटमा साइ खाना फारिया कौन ओ कंकिला बाई कंकिला चला हामजालाय मानि कथमार साइ खाना ता Dagon sadi khana sinai ang tini kai nini gana so gino. Hingkai Bosonto kalni jora phaikino Kongkila bosongni toksarok bisi ketalno lamsugoi Kongkila toksa rok sikla salai phayo Khorang khana tok bai ing laikha ku khe Bosaksi khorang ba khana tok Afro o Kongkila jalaba bakha tongthogoi gana khe rekoi phanya nangkhata Hingkai Bosonto kalni khombar bo banna chengo Kongkila buriba bakha udila sawoi phaika Sabo sawi man borni hamjangma srapsani bagai ungnai Tal buri talba borok sikla tonglaikha Kongkila saka Kongkila buri no Nungle busuk se naithok Thia tong sak no Nungbai tongoi thanai hnai Hai hini Kongkila jela kok saka Kongkila buri ba bono hamjagai thangtikha Talnei jora sikla tonglaikha Talnei jora sikla tonglaikha Kongkila buri bo bohok ok tikha Afro Kongkila sela Kongkila buri no khibioi klang thangka Boni tong thai bothop rokbo tangjagya Afro Borose busa butei khompainai Kongkila buri sak baria tui rutugoi nai naikha bini selano mungsa jaga bo rutugoi malia Afro Kongkila buri sak no belai no dukhoro nangjaka Afro bini sana bo polasa nungna bo polasa phaika butui tuina bagai bothop nok tangna bo phan choglia bini sak mokol muktrui kalajak Ajarawo soroksa buri bini bothop tangai phaidrop a soroksa bo sak ok tuijak no bo ada rok chana thangai Afro Kongkila no kabui tongman nugui irkha Tamni bagai nungba saisung kabui tongkha Afro Kongkila buri belaikhe dukho nangjaka Ajorawo a soroksa bo adaro rutugoi chana hnai thangpuru Kongkila buri no asugoi kabui tongmani nugui rikha soroksa sengkha
tamni bagai nungba saisung kabai tong afro kongkila bori bini jotto kothmano sawai khanarika a sorok sabo bini kogrokno khanawoi belai khe dukho nangjaka soroksa khairok jagoi bini bothom nogo tubui phaika din salsake kuni no tui laika kongkila bo tuisa butui tuika ulo bo bini jelano rutokna bagai nokni nongkori thangka talsa talnei soroksa butui khompaika soroksa sela bai soroksa bwrui bongni bosano jai khe ada tubui chari lekha hingkai soroksa bwsani logi no kongkila bwsabo toruk wngoi phaina nangkha bwkrang bo sogoi phaikha salsa soroksa chela kongkila pungmani khorang khanawoi sak wansugoi naikha pungmani khorang khanawoi sak wansugoi naikha afro kongkila bo birtui jora phai sokpaikha soroksa chela bo salsa sak wansugoi naikha mo ani bwsani khorangba tamo juda haikai bo soroksa chela soroksa bwrino salsa sungkha tamoni ani bwsani khorangba tai bwsani khorang bai khorangse khapiya bole ani bwsa ngui maya hai hinui soroksa chela bai soroksa bwrui wala laikha afro a soroksa bwrui bini chelano jotto kokno sawai sabai rikha ajora kongkila bwsa bongni kokno samani khanawoi afro kongkila bwsa sak no belai khe dukhu nangjaka a kongkila bwsa sak dukhu nangjagoi bo saka ani bunga buha tongoi bo kwrui ang hai kapal o bagini o sungsalale tai sabo tongo hai hinui wansugoi borokni bhik bwsai soroksa walai marok kok khanawoi bini bumani kothma khanawoi bongni a soroksa nogo tongnabo bwkha boilia sak lachijagoi bo bini buma buha no rutukna hnoi nokni ongkor thangkha bo thangma ulo soroksa chela bini bumani kok kothma sawi mankhai buji mankha phia a jora belai leri thangkha soroksa chela sak no belai no chaya wngjakha afuru a soroksa chela bobo sak no dukhu nangjagoi ba afuru saka ang hai o sungjaro sato porle kunu soroksa chela krina hai hinui bobo belai khai dukhu nangjagoi a soroksa chela afuru sak no belai khai chaya wngjakgoi bo hingka sungsaro ang hai soroksa sato porle tei kobuni sausarok tang bai thum bo hai hinui sai belai khai dukhu nangjaka hingke orona ani kongkila toksani kothma paikha hau dabra chakini namo belai kheno khana tokha amo se o kongkila rok ba borok ba hamjaklai purkai kok koti saunyo hamjaklaiye tonglaikha chalaikha sarap chapanota taugle boni bwsano khibuise borok
birman phanangai kelang thangka obusaba busuk khair masi jangkha wan sugun nyai bini jagao cheng gangkai belai dukhoni kok abo belai ke khair masi jagai kelang thangka o kongkila ba bini bunga bu phano botai muda manchi no ba sibisini ya dukhono aw tabun di nogo mutin kok kuti sawanan kok tong to kok sawanan bukhana tong to wanan hamjar layan aborok hingkai srapsani bekai sei tong thok tong ro kok kuti ro abo srapsa baraya angle no an nogot tangai rani kai tongnai apti rok khana kai jesa bri phano bukha mongole mahai koni thango olokhai abono sini lamo belai birman phayo abono ang sanamu sungo tamu dino sala bri hamdalai phano kok kutui nai thok sum thok nongma bai tongma bai apno tomu hiye sini bukhase kubi kaham na nango abono jotono sanamu sungo nor khana bai kana kokila toksani kerang kothoma hingkai takotai bukuk song norok ok kokila kothoma na khanawoi bobo haima tongjakha norok chini mokol tv channel o comment khaidi tai subscriber khaidi tai subscriber khamani logi gonta kaisa nukjangnai norok ag gonta na tamaidi tamuni hingkai jeng jefuru jeng getal video upload khainai afuru nongni mobile no puila norok naimanai hambai jotono kaham tongdi jotono hamai tongdi jotono tesa ani khulmu ya phare chini mokol tv youtube channel o orno muthaka